рәхмәтен әйтеп ашай. Зәлия апай, ҙур рәхмәт, тәмле булған. Беҙҙең ошо Морҙаш ерендә ошондай күркәм байрам үткәне өсөн беҙҙең инде представительдәргә, район администрацияһына ҙур рәхмәт. Районный дом культураның эшсәндәренә, барыһына ла ҙур рәхмәт. Ҡулдан килгәнсә әҙерләнделәр, матур итеп концерттарҙы ҡарайыҡ. Беҙҙең алдағы пландарҙа инде бөтә йыйылышта, мәжлестәрҙә лә шул собраниеларҙа әйтеп китәбеҙ. Ҙур пландар тора, ошо Морҙаш ауылын күтәреп, ошонда этнографический башҡорт музейын асып алайыҡ та киләһе йылларҙа. Ҙур, матур, күркәм место притяжения булыр тип өмөт итәбеҙ инде. Шуңа барыбыҙға ла тырышып, бергәләшеп, ҡулдан килгәнсә ярҙам итергә кәрәк, эшләргә кәрәк, берҙәм булырға кәрәк. Потому что бөтә районда ла, бөтә ауылда ла ошондай сараларҙы үткәрергә, чтобы Уфанан килеп, райондан килеп, теге ҡулдан йөрөтөп, тырышып эшләткән кешеләр бик әҙ. Уның менән ғорурланырға кәрәк, уның өсөн рәхмәт әйтергә кәрәк. Потому что теге ҡайҙан ғына килеп эшләһәләр ҙә, ул бөтә матурлыҡ, бөтә ошондағы үткән саралар, музейлар, улар беҙгә тороп ҡаласаҡ, беҙҙең история булып ҡаласаҡ, беҙҙең балалар өсөн, беҙҙең ауыл халҡы өсөн бик күркәм, бик матур урын буласаҡ. Шуңа берҙәм булайыҡ, бергә булайыҡ, ошо сараларҙы үткәреп, матур итеп киләһе йылларҙа музейларҙы асып, мәжлестәрҙе асып, Алла тағы ла ҙурыраҡ байрамдар үткәреп, шатланып йөрөргә яҙһын. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт, байрамдар матур үтһен. Рәхмәт, Илгиз Ишкалиулы. Слова для приветственного слова на сцену приглашается секретарь Совета муниципального района Стерлитамакский район Республики Башкортостан Люция Фаиковна Шаяхметова. Хәйерле көн, хәйерле морҙашлылар, хәйерле ҡунаҡлар. Бөгөн менә шушы матур ауылда, Башҡалар буйында урынлашҡан шундай матур, матур бәйрәм үтә. Көҙ бәйрәме тип атала икән был бәйрәм. Ауылыбыҙҙа матур, төҙөк, мына был клубта шундай хәтле эшләр башҡарылған. Мин әле икенсе этажға ла кереп ҡарап, аптырап киттем. Шундай запущенный клуб бит инде, и мына шундай матур клуб барлыҡҡа килгән. Бик оҙон ғүмер йәшәнем мин. Ну, мына шундай бутҡаны беренсе тапҡыр ашаным тәмле. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Бигерәк тәмле бутҡағыҙ. Мына балалар ҙа шул ҡәҙәр яратып ашайҙар матур итеп. Ҡәҙерле ҡунаҡлар, ҡәҙерле морҙашлылар, барығыҙҙы ла шушы көҙ бәйрәме белән иҫәнлек, һаулыҡ. Шушы көннән башлап Морҙаш ауылы клубында шулай эшләр гөрләп торһон, халыҡ йөрөһөн, матур шундай матур мероприятиелар үтһен. Барығыҙға ла иҫәнлек, һаулыҡ, матур итеп бөгөнгө бәйрәмде үткәрергә яҙһын. Рәхмәт. Спасибо, Люция Фаиковна. Ҡотлау һүҙе өсөн хакимиәт башлығы урынбаҫары Эльвира Ғүмәр ҡыҙы Имангуловаға бирелә. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле милләттәштәр, хәйерле көн, хөрмәтле саҡырылған ҡунаҡтар. Барығыҙҙы ла бөгөнгө байрам менән ысын күңелдән тәбрик итәм. Мына бөгөн йома көнө, матур көндә беҙ бергә йыйылышҡанбыҙ. Бөгөн мына әйтеп үтәһе килә, күп саралар үтә районда. Әле генә мына Аллаһуат еренән ҡайтып киләм. Унда бар бит земля Юрматы. 20 йыл булып киткән шуны асылыуға. Ниһен биреп ҡайтарҙылар. Күп итеп һеҙгә сәләм әйттеләр ундағы халыҡ. Мин дә әйтәм инде, әйтәм, мына турға ғына сыҡһағыҙ, эргәлә генә Морҙаш, Айыусы, тимәк, беҙ бер халыҡ. Сәләм әйтеп ҡалдылар, килһеннәр, айыусылар, морҙашлар, земля Юрматыны ташлап ҡуймаһындар, килһеннәр, балаларҙы килтерһеннәр, бергә ҡатнашып йәшәйек, тине. И в ответ Люция Фаиковна, ошо земля Юрматы тоже просит, һабантуйҙа юрта ҡуяйыҡ әле беҙҙә, ти. Газпром поможет Салауаттарға. Юрта ҡуйып, беҙҙең халыҡлар шунда килһеннәр ине, ти. Анда бит инде ете ауыл булған. Мына ул әле һеҙҙең ауылығыҙ бар, рәхәт йыйылаһығыҙ, ҡайтаһығыҙ. А вот представляете, кешенең ауылы юҡ, ҡайтырға урынлары юҡ. Шуның өсөн. Шунан һуң тағы бер ҙур сәләм һеҙгә беҙҙең егеттәрҙән, СВОнан. Беҙҙең ебәргән гуманитарный конвойыбыҙ бөгөн барып етте. Егеттәр уны ҡаршы алды. Ҙур-ҙур рәхмәттәр әйтәләр бөгөн. Бына шундай күп матур изге эштәр менән беҙ һеҙҙең менән йөрөп ятабыҙ. Әле бына бөгөнгө байрамға килгәндә, бына бөгөнгө бутҡа менән беҙ ошо сәй менән, Зәлиә апай менән Питерға, Санкт-Петербург ҡалаһына барып, Санкт-Петербургтарҙың иҫен алып ҡайттыҡ. Ошо бутҡаны ашап, хәлләре бөтөп, тәмле лә тәмле нисек бешерҙегеҙ тип шулай бит, Зәлиә апай. Һәм шунда беҙ үҙебеҙҙең бына тағы ла танышып ҡайттыҡ бит инде. Бөгөнгө көндә менә беҙҙең хәҙер тағы беҙҙең ярҙамсы иптәштәребеҙ, дуҫтарыбыҙ килеп сыҡты Өфө ҡалаһынан. Бөгөн менә улар менән дә һөйләшеп үтеп китербеҙ. Шуның өсөн менә шундай матур эштәрҙе бергә-бергә башҡарырға кәрәк. Күмәкләп эшләгәндә генә күңелле, күмәкләп йәшәгәндә генә рәхәт, күмәкләп эшләгәндә эш ырай, алға бара, дуҫлыҡ була. Шуның өсөн бергә-бергә йәшәргә, берҙәм итеп, матур иттереп, матур-матур эштәр беҙгә башҡарырға кәрәк. Эшләйһе эштәребеҙ әле күмәк, ныҡ күп. На Юлии Николаевне огромное спасибо, вот она здесь стоит. При ее поддержке, при ее помощи мы защитили два гранта, почти на 1 миллион рублей. Сегодня, если вот на этих стульях вы сидите, куплены на эти деньги гранта эти стулья. На втором этаже мебель приобрели. Вот если видите на улице, сейчас стрельба из лука, теперь это будет наша, вот этого музея, это тоже куплено. Костюмы, два шикарных костюма этно, это тоже, телевизор огромный стоит. То есть почти на 900 тысяч вот это все приобретено. Это вот благодаря Юлии Николаевне. Давайте вот ее поприветствуем. Спасибо, Юлия Николаевна, огромное. Я уверена, что мы на этом не остановимся, на достигнутом. Нам еще остановиться рано, нам еще очень-очень много у нас дел. В будущем, чтобы Алла бирһә, ошо музейҙа эшләп, беҙҙең балаларға ҡалдырһаҡ, бына үҫәсәк быуынға, был беҙҙең инде ныҡ ҙур әһәмиәтле эшебеҙ булып торасаҡ. Шуның өсөн барығыҙға ла ҙур рәхмәт, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Бына әле генә үтеп китте һайлауҙар, ҙур рәхмәт кемдәр һайлауҙа ҡатнашҡан. Һеҙҙең яңы, йәш, үҙегеҙҙең Аюсы ауылы сельсовет председателе ауыл советында Илгиз Ишкәлиевичҡа ҙур уңыштар теләйек һәм бергә-бергә берҙәм уны ярҙам итеп бергәләп эшләргә яҙһын. Бер кеше теге поле не воин, шуның өсөн күмәкләп бергәләп эшләргә, йәшәргә. Барығыҙға ла байрам менән уңышлы көндәр, аяҙ көндәр теләйем, бөтәбеҙгә лә тыныслыҡ, һуғыштар үтеп китһен, бөтөп китһен, егеттәребеҙ әйләнеп ҡайтһын. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Рәхмәт, Эльза Ибраһимовна. Рәхмәт. Уважаемые товарищи, завтра у нас день рождения президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Мы вот сегодня вот эту съемку сейчас проведут, снимают это. И от вашего имени мы отправим вот эту съемку и ваши поздравления с днем рождения. Пойдет так? Если пойдет, давайте похлопаем. Спасибо. Хөрмәтле дуҫтар, әйҙәгеҙ әле алҡыштар менән ҡаршы алабыҙ татар халыҡ фольклор ансамбле «Әхирәтләр». Эй, дуҫларым, дуҫларым, ҡаршы алабыҙ. Салат Исламович, бында халыҡ йыйылған Мордашта, передайте привет. Уважаемые жители нашего Стерлитамакского района, мы звоним вам из Сегодня получили гуманитарную помощь от всего нашего района. Молодцы. Молодцы, то, что наши организаторы, это администрация нашего района республики, что привезла сюда. Дорогие друзья, немножко изменения произошли, поэтому я хочу рассказать вам о проекте. Никто не расскажет о проекте лучше, чем руководитель. Поэтому давайте встретим Юлию Каримовну. Каримовну. Да, Юлия Николаевна Каримова. Спасибо за это. Я пару слов просто хотела сказать. Сейчас вот здесь вот жители села находятся, дети села. Аютчево, Мурдашево. Я считаю, что это практически одно село. Здесь они находятся в шаговой доступности друг от друга, 2 километра приехать именно для вас. Мы организовываем здесь музей. Не только, конечно, для вас, для всего района, но в первую очередь для вас. Это ваш герой, Кахмутуре, о котором нужно гордиться. И этот музей сейчас не только уберет свои истоки, только начинает действовать. Вы сегодня все пройдете на второй этаж, посмотрите, с чего начинается этот музей. Также я вас сегодня хочу пригласить, все вот сейчас детки здесь сидящие, если кто не угостился еще кашей, проходим, Зеля апа всех угостит. И мы потом с вами сходим на второй этаж на экскурсию и постреляем из луков. Сейчас у нас вот детки из Васильевки стреляют, потом мы поменяемся, их покормим, а вы пойдете стрелять. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо, Юлия Николаевна. А мы встречаем Әхирәтләр. Афарин, алҡыштар. Трио народного ансамбля татарской песни «Гузель». Встречаем! Спасибо. что у нас работает для вас сегодня мастер-классы. Кто также не успел попробовать нашу кашу, попробуйте кашу. Для вас наливают фито-чай вкусный. Прошу вас, и для кого кто хочет пострелять из лука, на улице у нас работает также площадка. И ученики, учащиеся Аюнчинской школы, хотим попросить вас подняться на второй этаж для мастер-классов. А мы продолжаем концертную программу. Для вас поет народный ансамбль татарской песни «Гүзәл». Встречаем! Зәйдәш Сәсәнбаев. Браво! Афарин! Башкирский фольклорный ансамбль «Сулпан». Встречаем! Алҡыштар, афарин! оялар. Ә беҙ һеҙҙең менән йышыраҡ осрашайыҡ, дуҫтар, туғандар. Вот и пришло время прощаться. Желаю вам здоровья и всех земных благ.